tangan indah den sasajo keadaan taka dia hidup ijo nasib badan hanya taraga nanda tatahan banyak carito nan kaden sampaikan. Sasajo keadaan taka dia hidup ijo nasib badan hanya taraga nanda tatahan banyak carito nan kaden sampaikan indah den sasajo keadaan taka dia hidup ijo nasib badan hanya taraga nanda tatahan banyak carito nan kaden sampaikan.